Bahkan bèk kupeugah ureueng, asèe mantong seunang udép sajan ureueng kaya. Galak ikôt kaya. Mi nyan, mangat imudép ngon ureueng kaya. Mi ureueng gasien, teu ew, ew, pam, iyo watèe beu. Ew, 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 droe ku golong pajoh. Peuleueh mi raya ulèe lé pak, maksud jih lakoe. Untuk tuleueng kacok keu kah, geukheun. Jadi mi raya ulèe lé keubi deh, bèk karu. Untuk mi keujok keu mi, karu mi raya ulèe. Berarti mandum ureueng siap untuk ipujoe. Di saat na lawan, bah meunan. Kheun tanyoe ureueng kapeue, na duroe yo watèe keu jih? Han. Aku. Watèe keu jih na rhot gusi? Han. Watèe keu jih ék sakét tu? Han. Ma sakét até, nyang keu nyan hana ék saba. Bèk sakét até, kiban cara. Tanyoe meunyoe dipujoe dum soe ék teurimong hai, meunyoe dipujoe. Teungku aneuk raja sujud, teungku memang hebat. Hebat. Ha. Hayu. Best keudeh. God, ha? Nyan dum soe ék nyan. Bèk siap untuk dipujoe, tetapi beusiap untuk dicaci. Ka siap dicaci? Ya, baru tanyoe. Mandum ureueng siap kaya. Bahkan asèe mantong seunang udép meunyoe sajan ureueng kaya. Watèe di ing, ing, that beutiek teuleueng. Asèe ureueng gasien, ing, pam ngon geulawa. Bahkan bèk kupeugah ureueng, asèe mantong seunang udép sajan ureueng kaya. Galak ikôt kaya. Mi nyan, mangat imudép ngon ureueng kaya. Mi ureueng gasien, teu ew, ew, pam, iyo watèe beu. Ew, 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 droe ku golong pajoh. Peuleueh mi raya ulèe lé pak, maksud jih lakoe. Untuk tuleueng kacok keu kah, geukheun. Jadi mi raya ulèe lé keubi deh, bèk karu. Untuk mi keujok keu mi, karu mi raya ulèe. Berarti mandum ureueng siap untuk ipujoe. Niet that ureueng nyang siap untuk dihina. Tanyoe beurôh lam kawan ureueng nyang siap untuk dihina. Beusiap. Le that ureueng galak untuk kaya dan siap untuk kaya. Niet that ureueng nyang galak untuk gasien dan siap untuk gasien. Beurôh tanyoe keu ureueng nyang siap untuk gasien. Gasien ka siap. Nyoe kaya na peugah lé. Nyan. Le that ureueng nyang siap untuk dihormat. Siap untuk dihormat dan senang untuk dihormat. Niet that ureueng nyang bisa menghormati. Beujeuet geutanyoe keu ureueng nyang menghormati. Bi saleuem keu geutanyoe sabe. Bi saleuem keu gob sigoe-goe. Assalamualaikum. Bèk tanyoe lhèe preh saleuem. Nyan lhèe boh nyan beuni ingat. Siap dihina, siap miskin, siap menghormati orang lain.